Бонмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон не ргом здахӕм хъӕуты адӕмӕн цавӕр ӕххуыс цӕуы, уымӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 10 азмӕ фӕллойгӕнӕг адӕмы хыгъд Уӕрӕсейы фӕкъаддӕр 1 200 000 адӕймаджы. Афтӕ дарддӕр куы ахӕсса, уӕд хъӕуты цӕрӕг нал уыдзӕн. Цӕмӕй фӕсивӕды ргом раздахой фыдӕлтыккон зӕххытӕм, уый тыххӕй та паддзахад сфидар кодта цалдӕр хуызы льготӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕххуысы фӕрӕзтӕ. Цавӕр льготӕтӕ сӕ бон у райсын? Хъӕууон ипотекӕ. Хъӕу цы специалисттӕй цух ӕййафы, уымӕн дӕтдзысты зӕххы хай. Дӕтдзысты ма йын ӕхца. Фӕдзӕхстадон фиддонтӕ уыдзысты асламдӕр. Сылгоймӕгтӕ фӕллойадон ӕгъдауӕй уыдзысты хъахъхъӕд. Коммуналон лӕггӕдты хӕрдзтӕ здӕхт цӕудзысты. Пенсимӕ уӕлӕмхасӕн. Суӕгъд сӕ кӕндзысты транспортон хъалонӕй. Хӕдзары фермерон куыст чи кӕны, уыдонӕн та фиддзысты субсидитӕ. Уымӕй уӕлдай ныртӕккӕ хъӕуты чи цӕры ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонтыл нымад чи у, уыдонимӕ районты социалон лӕггӕдты центр фидар кӕны социалон контракттӕ. Цы сты ӕмӕ куыд ахадынц адӕмы цардыл, ацы фарстайыл ныхас кӕнӕм Ӕрыдоны районы социалон лӕггӕдты центры директор Хъесаты Игоримӕ. Дӕ бон хорз, Игорь. Хорз бон, Толкуната. Цавӕр ӕххуысыл цӕуы ныхас? Уыцы ххуыс мӕнӕ куыд загътай, афтӕ иу программӕ уырыссаг ӕвзӕрстӕм борьба с бедностью ис социалон контракттӕ. Социалон контракттыл райсын бар ис сӕрмагондӕй хуысхъуаг бинонтыл нымад чи сты, ахӕмтӕ. Мах районы уыцы программӕ кусы цыппӕрӕм аз, йе куы райдайӕм ӕдӕртазӕй мах кодтам, ӕртӕккӕ ӕндӕр хайадмӕ радтой, фӕлӕ еу цыртазы дӕргъы дзы адӕм тынг архайдтой ӕмӕ мах бирӕ бинонтӕн баххуыс кодтам. Мӕгӕр уӕ районы цал бинонтӕ нымад сты ӕххуысхъуагыл ӕмӕ цалӕн баххуыс кодтат? Абон онг уыдон сты, сӕрмагонд социалон контракттӕ кӕимӕ бафыстам, уыдон сты 628 бинонты. Бинонты нымӕц куы зӕгъӕм, уӕд 628 хӕдзары. Афтӕ сӕ банымайӕм хӕдзарады. Сӕ фылдӕр ӕмбис уыдонӕн у фосӕн ист. Ӕмӕ мӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Ӕрыдон район у хъӕууон хӕдзарадон район ӕмӕ дзы фылдӕр кӕнынц фосы куыст. Уыцы здӕхты уыдон уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, направленийыл ист ӕрцыдис бирӕ фӕрӕзтӕ, бирӕ фос ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ абон онг дӕр дарынц сӕхи дарынхъом фесты бирӕ бинонтӕ. Мӕгуырты нымад чи уыдысты сӕрмагондӕй, мӕнӕ куыд загътон, фӕкӕсынхъуаг чи уыдысты, уыцы къӕпхӕнӕй бирӕ бинонтӕ фӕкъахдзӕф кодтой ӕмӕ сӕ мулк фӕфылдӕр и. Фехъусынӕй, дам, фенын хуыздӕр у, зӕгъгӕ, Ӕлборты Алисӕ бабӕрӕг кодта иу бинонты уӕ районы ӕмӕ йын ныхас бар радта ӕмӕ та дарддӕр уӕд ныхас кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕнынц социалон бадзырдтӕ. Сӕ руаджы адӕмы цард зынгӕ ивы. Уымӕн ӕмӕ паддзахадон ӕххуыс у ахадгӕ хи хъуыддаг байгом кӕнынӕн. Ацы аз фӕнд кӕнынц 1243 социалон бадзырды бафыссын. Ныридӕгӕн ахӕм фадатӕй спайда кодтой 722 адӕймаджы. Сӕ иу у Ӕрыдоны цӕрӕг Икъоты Тенгиз дӕр. 300 мын радтой. Мӕнӕ раззаг аз 23 бацархайдтон. Ма мын радтой 300 тысяч. Нӕ куыст уыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй исты доход цӕуа, исты, исты змӕла адӕймаг. Йӕ архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн нӕлгоймаг бафыста социалон бадзырд. Радтой йын 300 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кодта цыппар стуры. Икъоты Тенгиз куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыстӕй нӕ фӕллайы. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ фӕллад уадзгӕ дӕр скӕны хӕдзарон фосимӕ архайгӕйӕ. Афтӕ бирӕ йын не сты, фӕлӕ сӕ фӕфылдӕр кӕндзӕн. Цъата сын фӕдӕттӕн, хос сын фӕдӕттӕн, уый тыххӕй мӕ ну, зынаргъ у, фӕлӕ сын хос хъӕуы, фосӕн хос куы нӕ уа, ага, мӕнӕ хъӕмптӕ сын куы фӕдӕттынц, ну, хъӕмпӕй размӕ уыйас бардатиттӕ сын куы нӕ уа ӕмӕ дынджыр очередтӕ вӕййы бардатитты дӕр. Алы хатт дӕр нӕ фӕгӕнӕн вӕййы. Стӕй цӕмӕй ну, хосӕй дӕндӕгтитты ит кӕнынц сат фӕкӕна, ну, ахӕм моменттӕ дзы вӕййы. Мӕ уый тыххӕй, ну, уже лӕг ӕмбары уыдӕттӕ ӕмӕ сын хос фӕдӕттын, уый тыххӕй мӕ ну, стур хос хӕра, цъата, балхӕнынц сын надхор, надхоры ссад. Кӕм надхор балхӕнын, ӕрӕссын, кӕм ссадӕй балхӕнын. В общем, афтӕ змих балхӕнын. Ну, куыд бафты къухы, в общем, уыдӕттӕ афтӕмӕй хӕссӕм. 300 000 сомӕй Тенгиз балхӕдта хӕрзмыггаг родтӕ. Алцӕмӕй дӕр сӕ разы у. Фидӕны уӕй кӕнын райдайдзӕн ӕхсыры продукци. Ныртӕккӕ Ӕрыдон район у ацы программӕ ӕнтыстджынӕй кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыдоны раззагдӕртӕй иуыл. Бынӕттон цӕрджытӕн программӕйы тыххӕй фехъусын кодтой дзыллон информацийы фӕрӕзтӕй. Разӕнгардӕй кусы социалон бадзырд бафыссыны къамис дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕмы фылдӕр фӕнды фос дарын. Социалон бадзырдтӕ ӕххуысхъуаг бинонтимӕ фыссын райдыдтой 2005 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕкастысты 3500 адӕймагӕй фылдӕрмӕ. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Бузныг, Алисӕйӕн. Дарддӕр нын ныхас кӕнӕм, фермерон хӕдзарадтӕ куы саразынц адӕм, нӕ, уӕд се ххуысы бӕрц цас у, кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд? Алкӕмӕн иухуызон ӕви бинонты уавӕрмӕ гӕсгӕ дих кӕнут хцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уыцы хцайы фӕрӕзтӕй цы ис балхӕнӕн? Уыцы хцаты фӕрӕзты нымӕц фидаргонд ис нӕ республикӕйы паддзахады постановлени ис ӕмӕ се ппӕты стырдӕр нымӕц у 350 000 сомы. Кӕцы ис райсӕн уыцы социалон контрактмӕ гӕсгӕ. Сӕрмагондӕй мӕнӕ куы фӕисынц, мӕнӕ стурвос балхӕнынмӕ, уым фидаргонд ис 200-йы. Уырыссагау фӕрынц ЛПХ-йӕн 200 000 сомы. Фос ӕлхӕд цыдис бӕлвырдгонд хӕдзарадтӕй, кӕцыты фос уыдысты ӕнӕниз, кӕцытӕн уыдис алы ӕппӕт гӕххӕттӕ дӕр, ветеринарон ӕмӕ санитарон гӕххӕттӕ. Дарддӕр куыд кусынц, уымӕ уӕ хъус куыд дарут? Фос балхӕдтой, рӕзынц ӕви сӕ фӕстӕдӕр ауӕй кодтой, уымӕ уӕ цӕст дарут? Нӕ комплексон центры специалисттӕ хъус дарынц ӕнӕмӕнгӕй, ӕмӕ социалон контракты рӕстӕг у афӕдзмӕ бафыссӕм. Афӕдз куы рацӕуы, уӕд социалон контракт нымад вӕййы хгӕдыл, фӕлӕ ма уырдыгӕй иу афӕдз иу афӕдз мӕнӕ уырыссаг мониторитӕй фӕкӕнынц, мониторинг вӕййы. Уымӕн мӕ сӕм хъусдард вӕййы, цы баисты, цы, куыд сӕ хӕдзарад куыд райрӕзтис, нвистӕмӕ фӕкъуылымпы сты, цӕмӕй йӕ дарддӕр зонӕм. Ома дыууӕ азы сӕм уӕ цӕст дарут? Ӕнӕмӕнгӕй. Дарддӕр та, зӕгъӕм, бафӕндыдис бинонтӕ ацы куыст дарддӕр кӕнын, уымӕ дӕр сымах уӕ бар нал дарут, уый фӕстӕ цӕуынц хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, афтӕ ӕмбарын? Уыдон у дыккаг къӕпхӕн у бынтон хӕдзарады гранттӕ нӕ кӕд сӕ ныфс бахӕссой бинонтӕ, уӕд у, фӕлӕ ма дзы ис хъӕууон хӕдзарадонмӕ мах министерство астӕу ма дзы иу къӕпхӕн ис экономикон райрӕзты министрады дӕр ис цыдӕр программӕтӕ, уым та ис 500 000 сомонг цыдӕр программӕтӕ, кӕцытӕ уыдони дӕр архайынц. Фӕлӕ фылдӕр, фылдӕр мӕнӕ раст загътай, фылдӕр акъахдзӕф кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон министрады, мӕ уже гӕххӕттӕ бамбырд кӕнынц, мӕ грантмӕ бадӕттынц. Нӕ ныхасы райдиан загътай, сбӕрӕг кӕнӕм, бинонтӕ ӕххуысхъуагыл нымад сты ӕви нӕ. Цавӕр бинонтӕ нымад вӕййынц ӕххуысхъуаг бинонтыл? Ирыстоны, Уӕрӕсейы дӕр сӕ прожиточный минимум кӕй хонынц, уымӕн сӕ иумӕйаг фӕрӕзтӕ, мемӕ сӕм иумӕйаг фӕрӕзтӕ цы рцӕуы, уыдоны бӕрц, уый сӕрты куы нӕ хизы сӕ нымӕц, уӕд уыдон уыцы бинонтӕ нымад сты хуысхъуаг бинонтыл. Мӕ сӕм сӕрмагонд вӕййы гӕххӕтт сӕ къухтыл, кӕцыты сын бар дӕтты ацы программӕйы архайын. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕ вӕййынц. Алы хатт нӕ, алы хатт нӕ. Ис дзы ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ иунӕгӕй цӕрынц, фӕлӕ сӕ царды ахӕм уавӕрты бахаудтой, кӕцытӕн сӕ бон сӕхи хъарутӕй амалтӕй сӕ бон ницы у уыцы фарста алыг кӕнынмӕ уыдон ахӕм бинонтӕ, ахӕм адӕмхаттӕн ххуысгонд цӕуы. Зӕгъӕм, райстой фермерон хӕдзарад сарӕзтой, райстой ӕххуыс сымахӕй, фермерон хӕдзарад сарӕзтой ӕмӕ кӕнынц ӕхсыры куыст. Сымах дарддӕр уӕ цӕст дарут, уыцы продукци куыд уӕй кӕнынц, растдӕр зӕгъгӕй та сын аразут уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ продукци цы фӕкӕной, уый уа? Нӕ бон зӕгъын у ахӕм хабар, уымӕн ӕмӕ нын нӕ министрадмӕ куыд бахӕс кодтой, афтӕмӕй афӕдз иу хатт фӕкӕнӕм армукъа, куы фӕхъӕуы, уӕд дыууӕ хатты дӕр. Районы мидӕг, кӕцыты ӕрмӕст хъӕууонхӕдзарадон куыст чи кӕны, ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ чи цы куыстыл хӕст у, ацы программӕйы фӕдыл, уыдон уым сӕ продукци раргом кӕнынц, рывӕрынц ӕй, адӕм уырдӕм бацӕуынц, ӕргътӕ дзы вӕййы нӕуи базары ӕргътӕй асламдӕр. Ма адӕм уырдӕм цӕуынц, цалдӕр хатты кодтам армукъатӕ, районы администрацийы сӕргълӕууӕг дӕр нӕм фӕкастис, цӕмӕй рӕсугъддӕр рауайа, стырдӕр рауайа. Адӕм цӕуынц, уыцы уавӕрты сын ӕххуыс кӕнӕм. Фӕлӕ сӕ фылдӕрӕн сӕхӕдӕг ссарынц сӕхицӕн сӕ продукцийӕн ӕлхӕнӕг. Сӕхӕдӕг ыл тынг архайынц, мах та мӕнӕ иу хатт ма зӕгъын, ацы армукъатӕй сӕм фӕкӕсӕм. Нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алиса ма бабӕрӕг кодта иу бинонтӕ уӕ районы ӕмӕ уыцы ӕрмӕгмӕ дӕр бакӕсӕм. Табуафси, Алиса. Фермерон хӕдзарадты райрӕзтӕн ныртӕккӕ бирӕ гӕнӕнтӕ ис. Социалон бадзырды бындурыл Цӕгат Ирыстон хъӕууон хӕдзарады чи фӕллой кӕны, уыдонӕн дӕр аразынц ног фадӕттӕ. Дӕттынц сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Бадзырд снысан кодтой 2025 азы. Ныртӕккӕ фермертӕн сӕ бон у паддзахады ӕххуысы фӕрцы хъӕууон хӕдзарады кусын. Социалон бадзырд чи бафыста, уыдонӕй иу уыд Красногоры цӕрӕг Дзасохты Ирбег. Проектыл бацархайдтам афӕдзы размӕ. Мӕ дзы самал кодтам фондз хъуджы. Кӕсӕм сӕм хосӕй, хъӕмпӕй, нартхор, хъӕбӕрхортӕ сын ссӕм ӕмӕ сын уыдӕттӕм. Дзасохты Ирбеджы хи хӕдзарад байгом кӕнын рагӕй фӕндыд. Уыдис ӕм фосдарынӕн сӕрмагонд бынат дӕр. Фӕлӕ стуртӕ цӕмӕй балхӕдтаид, уыцы фӕрӕзтӕ йӕм нӕ разынд. Социалон бадзырд бафысгӕйӕ 2000 ӕртыккӕгӕм азы райста ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Фӕллой кӕнын уарзы ӕмӕ йын ныр уымӕн хуыздӕр фадат фӕцис. Райсомӕй красон уал байдайын хӕринаг дӕттын фосӕн. Мӕ уарзын раттын алкӕмӕн дӕр фӕйнӕ ведрайы дзаг лӕхурд алы стурӕн дӕр. Нӕлгоймаджы къухы бафтыд 350 мин сомы райсын. Балхӕдта фондз стуры. Хорз зылды фӕрцы цыбыр рӕстӕгмӕ сӕхиуыл фӕхӕцыдысты. Ирбег уыдӕттӕй фӕныфсджын. Пълантӕ та ис ноджыдӕр ма скӕнон, фӕфылдӕр сӕ кӕнон, цӕмӕй мӕм мӕхи продукци уа ӕмӕ сӕ ӕхсыры продукттӕй, цыхтӕй алдӕр цӕмӕй нӕхион уӕй кӕнӕм, уый мӕ фӕнды бакусын хабӕрттыл. Йӕ фосдон кӕдфӕнды дӕр вӕййы зылд ӕмӕ хӕрзӕфснайд, хосдон та ӕппыныдзух дзаг. Бахъуаджы сахат фосдарджытӕ сӕхӕдӕг дохтыртӕ дӕр басгуыхынц. Уӕдӕ стуры холлаг дӕр у алыхуызон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд дӕр фосӕн бӕзгӕ у. Кӕркӕмӕркӕ сойджын кӕрдӕг сын йӕ афоныл ӕвдадз хосау у. Уымӕ гӕсгӕ уазӕлтты размӕ Ирбеджы фос дӕр фӕхизынц Красногоры сӕрвӕтты. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Бузныг Алисӕйӕн. Ацы бинонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдысты. Хорз кусынц уый тыххӕй ӕви цавӕрдӕр ууӕлтӕм гӕсгӕ? Мӕнӕ куыд федтам, афтӕмӕй дыууӕ бӕрӕгъуыны цӕрджытӕ Дзасохты бинонтӕ тынг кусаг бинонтӕ сты, стырӕй чысылмӕ, ӕппӕт бинонтӕ иумӕйагӕй ӕмхуызонӕй ӕвналынц, дӕлӕ сын сӕ уавӕртӕ федтат, сӕ фосы нымӕц дӕр сын федтат, сӕ куыст цӕуы, сӕ куыст зонынц, сӕ куыст уарзынц, куыдфӕнды цӕстӕй йӕм нӕ кӕсынц, ирахӕн бинонтӕн куыннӕ хъуамӕ баххуыс кӕнӕм. Ёсы социалон контракты руаджы сӕ фос фӕбӕзджындӕр кодтой. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ирон ӕмбисонд куыд зӕгъы, ӕнгом цуанонтӕ саг марынц, ӕнгом бинонтӕ та цард арынц. Ницӕмӕй дзы фӕрӕдидзыстӕм, ӕппындӕр ницӕмӕй. Раст, иттӕг раст у. Бузныг дын, Игорь. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ цы паддзахадон программӕтӕ кусынц, уыдоны фӕрцы хъӕуты цард ногӕй цӕджджинагау кӕй фыцдзӕн, ӕмӕ та адӕм сӕ хъазуатон фӕллойы тыххӕй суанг паддзахадон хӕрзиуджытӕ дӕр кӕй исдзысты. Афтӕ йӕ рӕстӕджы Ӕрыдоны ӕхсыры товарон фермӕйы сӕргълӕууӕг Реуазты Светлана канд Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы депутат не сси, фӕлӕ ма хорзӕхджынгонд уыд Ленины орден ӕмӕ ӕндӕр хӕрзиуджытӕй. Бӕлвырддӕр хъӕууон хӕдзарады кадджын кусӕджы тыххӕй радзурдзӕн Ӕлборты Алиса. Кады аккаг йӕ цард, дӕнцӕгӕн ӕрхӕссинаг йӕ куыст, йӕ рӕдау зӕрдӕ ӕмӕ адӕмуарзондзинад. Афтӕ зӕгъӕн ис, Ирыстоны йе нӕхин куысты фӕрцы йӕ ном кӕмӕн айхъуыст, уыцы Реуазты Светланӕйӕ. Схъомыл дӕн Красногоры. Хӕст куы райдыдта, уӕд мыл ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕ цыдис. Фӕлӕ йӕм схъомыл дӕн ӕмӕ хъӕуы мидӕг лӕг фос дары. Мӕнӕн нӕ хӕдзары фос бирӕ уыди мӕ сӕ уарзтон. Мӕ дӕс къласы каст куы фӕдӕн, уӕд сельхозинститутмӕ бацыдтӕн зоафакмӕ. Светланӕ уӕлдӕр ахуырад куы райста, уӕд ӕй арвыстой Ӕрыдон совхозмӕ. Уым ӕрыгон чызгӕн райдыдта йӕ дӕсныйады уӕрӕх фӕндаг. Афӕдз дзы куы бакуыстон, уӕд мӕм директор фӕдзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Алыксандры чызг, давай, дам, ма за фермӕйы принимать скӕ дӕ фермӕтӕ. Ӕз зоотехник селекционерӕй куыстон. Рӕстӕг бирӕ хъуыдис, сывӕллӕттӕ гыццыл, фӕлӕ йын зӕгъын мӕ бон нӕ бацис. Мӕ бацыдтӕн уӕд за фермӕйӕ. Мӕ дзы кусын райдыдтон. Фермӕйы стурвосмӕ куы ркаст, уӕд бамбӕрста, сӕ пъарод ӕхсырдуцынӕн кӕй нӕ бӕззы. Чысыл сӕ дыгътой, ӕмӕ уӕд йӕ сӕры фӕзынд иу хъуыды. Директорӕн афтӕ зӕгъын, уымӕ зӕгъын, давай бакусӕм, мадам, дӕс герой скӕнон. Героймӕ зӕгъын нӕ рауайдзӕни, фӕлӕ зӕгъын мӕ бон сӕумӕй кусдзынӕн. Ӕмӕ райдыдтон кусын, мӕ йын афтӕ зӕгъын, дӕлӕ зӕгъын пятый курсы куы уыдтӕн, уӕд мӕ зӕгъын ӕрвыстой Венци Зарямӕ, хорз хозяйство уыдис Ставропольский краймӕ. Мӕ зӕгъын иум дыууӕ мӕйы практикӕйы уыдтӕн, ӕмӕ сӕ зоотехник ацыди отпусчы, мӕ мын сӕ директор афтӕ зӕгъы, уыцы майданмӕ бакус завфермӕйӕ. Ӕмӕ вообще хозяйство хытӕй заниматься кодта, фылдӕр уыди хыты фермӕтӕ. Фӕлӕ йӕм 400 голов, 400 хъуджы дзы уыдис, ӕмӕ мӕн та в основном хъуццытӕ хъуыдысты. Мӕ сын райдыдтон селекционерӕй куыстон, мӕ сӕ документтӕ проверка фӕкодтон, ӕмӕ хуыздӕр хъуццытӕй дзы кӕцы уыди высокоудойнитӕ, уыдонӕй равзӕрстон 200 голов, 200 сӕры телкӕтӕ, стӕй ӕртӕ производители, уыдон дӕр хорз хъуццытӕй чи уыди, ахӕмтӕ. Светлана ӕрласта Ӕрыдон совхозмӕ стурвос. Куыд фӕстӕмӕ сӕ нымӕцыл бафтыд, цыбыр рӕстӕгмӕ куыстуат фӕхъхъуымысджындӕр. Фыццаг аз ахӕм бынтон бӕрзонд ӕхсыр сӕм нӕ уыдис, фӕлӕ 3 мины рдӕг лӕвӕрдтой. Стӕй уый фӕстӕ дарддӕр дыккаг жаткӕ ныккодтой, уӕд 4 минмӕ схызтыстӕм. Мӕ алы бон дӕр молзаводмӕ ӕрвыстам хсыр 4 тоннӕйы. Афтӕмӕй фӕкуыстон иу почти 42 года совхоз Ӕрыдоны. Советон Цӕдис куы ныппырх, уӕд хӕлын райдыдтой колхозтӕ ӕмӕ совхозтӕ дӕр. Фермӕтӕ уыйас нал уыд. Адӕм та райдыдтой сӕхицӕн куыст агурын. Бадтӕн дыууӕ корпусы хсӕн уыдис гыццыл къомнӕтгонд. Мӕ иу мӕхицӕн къомнӕт скодтон, мӕ иу бадтӕн. Мӕ мӕм ӕхсӕвгӕс ӕрбауади, дӕлӕ, дам, корпусы иу лӕг рауай-бауай кӕны, фӕлӕ, дам, чи у, уый нӕ зонӕм. Хала, зӕгъын, сой цы 5 сахатыл, зӕгъын, ам цавӕр лӕг рауай-бауай, хынджылӕг, зӕгъын, кӕныс. Нӕ, дам, сом, дам, ма уӕдӕ. Мӕнӕ цыдтӕн ма Одинцов. Ӕмӕ, зӕгъын, Владимир Евгеньевич, уырыссаг уыди, ам, зӕгъын, цы кусыс 4 сахатыл, 5 сахатыл. Мӕ, дам, Елхотты уыдтӕн, ӕмӕ дӕр расстроиться скодтон, ну, дзургӕ уырыссагау кодта. Ӕмӕ, дам, загътон, пойду до своей Светочки. Одинцов фермӕйы хабӕрттӕм куы ркаст, Светлана цы уавӕры цӕры, уый куы федта, уӕд фермӕйы кӕрты самайын кодта дыууӕуӕладзыгон хӕдзар. Мӕ условитӕ уыдысты тынг хорз. Стӕй хӕринаг дӕр зын фосӕн уыдис, комбикорм бирӕ, силосӕй, хосӕй. Ӕмӕ нӕ хъомтӕ дӕр уыдысты сыгъдӕг, фермӕтӕ сыгъдӕг, дзӕбӕх. Мӕ кусджытӕ дӕр тынг хорз кусджытӕ уыдысты, скотниктӕ дӕр, стӕй дояркӕтӕ дӕр. Строгий уыдтӕн, фӕлӕ грубий никуы уыдтӕн. Ӕмӕ кусгӕ хорз кодтой. Фӕстӕдӕр фермӕ сӕхгӕдтой, куыст нал уыд. Ӕмӕ Светлана бацыд мӕргъты фабрикӕмӕ. Райстой йӕ сӕйраг зоотехникӕй. Уым дӕр бакуыстон почти 2 азы. Ӕмӕ уыцы фермӕ, птицафермӕ, переходящий знамя никуы райста, фӕлӕ йӕ уыцы аз мах райстам. Мӕ куыст тынг дзӕбӕх цыдис. Цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл никуы фӕсмон кодта. Йӕ бирӕ хӕрзиуджыты фӕдыл дӕр никуы цыд. Сӕйрагдӕр ын у хъӕууон хӕдзарады йӕ фӕстӕ рӕсугъд фӕд кӕй ныууагъта ӕмӕ йӕ хорз специалистты кӕй схъомыл кодта, уый. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Хӕдзарадонӕн». Ахӕм уыд нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Нымад бонты фӕстӕ уалдзӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райсдзӕн ӕмӕ та уӕ зонгӕ кӕндзыстӕм ӕрдзы ацафонимӕ баст хабӕрттимӕ. Ныр та уал хӕрзбон ӕмӕ царды хӕрзтӕй хайджын ут.